Terinkano hayindano xa da xa kuɲi xa ga dingira sudi. Xa xi date be toxo ŋa ni masla yani ke a ga gilli Mauritania Télévision ka xore. Linkuna wodo tem kurumba ɲaldi katta xay ken trem. A ga tengono xo, kibe xa ga ni sahande a ya ga recensement, tubabu xanne ŋa, recensement be ga di sasa jamane ke noxondi. Xawa tunenti recensement ke ya da ɲa joppe xa sine danginte ke, a xaso be ga ni novembre, a ɲi ɲemene ke xaso kundu 2024 a kabunŋa. Xo xaso hana ŋa a kabunŋa, xa ga nta i do fo kay. Ken sabunda wara xanu wana li, wana fatanpancundu kina xay, ken ga tengono xo sahande ke. Wagari be bismillah kuna, kudo wara na katu ke masala dabarni, a xa ga golɲaŋa noxo ke be ga sikiti, agence be ga jamane ke dangani, a ga sikiti recensement ŋa, wara ya sugandi lenki wara bismillah yere, a ga ni Dauda Hamidou Sidibé wara ya bismillah. Kudo a na katu fatanpancundu kina xay, a ga tengono xo sahande ke be o jamane ke Mauritanie l'Islam jaman kafumanto ŋa dabarni. Jamane kisu sarre mun dangani, a do i taxe moxon dangani, a na katu fatanpancun kina xay. Ken kona a ɲimme Alla wa i du présenter ne ken bire wana ro émission ŋa. Salam alaikum. N toxo ni Dauda Hamidou Sidibé, ni agent d'état civil, état civil ke honda men. Wo golle ke ni, wo ga surku recensé moxo be. Ça fait maintenant depuis le 10 juillet. 10 juillet. Wo joppe recensement massif ke ɲa pour Mauritanie, pour Mauritanie. Sahe. C'est bien ça. Ken kona wana an tirindi, comme ko ke émission ga tengono xo sahande ke ya. Sahande n xadi xar ho ka hay. Wono munda himpo hana wana tu sahande ke xa a gari ti mana be manida. Mauritanie ke yani ta kargandi ga jamane kisu sarre, Mauritanie sarre munsu sahana. Manida i gara ke sahande dabari. Manida xadi xa gara fo ka hu wucce kiti. Wada sahande ke dabari, parce que wada wari a toxo suru ma sahe. Donc, wana amda suru kusana sahe, wana i ga xili kebini registre, wana ta parce que a dala woga joppe sahande, woga suru sahan. Kenya woga da, wada hokay pour suru suna sahe. Kenya. Xar hokay pour suru kusuna. Yo, parce que woga da kebe, normalement, il faut tenir le 31 décembre. Wada wari suru nga bunli. Donc, wada hokay pour suru kubs gama joppe sahen, i xayna yille sahen. Ina yille sahen. Inshallah. Yo. Sande ke ari ti kamana. Ani ta kargandi Mauritanie su ɲen kamma, manita. Yo, wa problème kini suru nga bunga, ɲamden sahe, mais kayit mani maxa. Donc, wati solution kita, hay suru kub kayitu nganti maxa, i raway sahen. I raway sahen moxo be, i teli, i karanya. Hay gel kayitu su ganti maxa, i raway teli sahe, i di mare munga. I di habanu, di saranu, ina daga, ina sahe gel kayitu sunti maxa. Soro benu kayit ganti maxa. Yo, xa mani dangani kiyani ta kargandi Mauritanie jamane nga a ga sahandini, a ga tini sahanden na ɲa Mauritanie ta xanun su dangani. Parce que suru nga buma, suru nga yere i ma sahe, parce que wana am de suru kuna sahe, pour suru ku sin duranu kita. Donc suru ku gama sahe, i rantay hajun gabu ɲan. Donc ke ɲan wadanya pour suru ku suna sahe. Tabani wana duktay. Yo, xa da mani xa, anti yanni a officier ɲa nga golɲanga, agence ke be ga sikiti sahandenga. Yo, xa da mani surmadu tu, wala xa da mani killu dabari, xa gara soroku yaxin muɲi katta sahande ke. Man famu moxo siri. Xa da mani dabari, surmado, wala xa da mani dabari, xa ga soroku yaxin muɲi katta sahande. Wada mani dabari. Wada facilité moxo yogo pour ina li sahe. Wada kemir i gan sahe i do kayitu ni, il faut woni tirindi i kayitu nunya. Mais ke ta womi tirindi, wogi tirindi ki ina li i duru hay ke kayitu sunganti maxa, yere wayri di remu, di mare munga. Di mare mu. Di mare mu, ina sahe, hay kayitu suganti kunni seede nunya. Ina ri ina sahe. Yo, est-ce que agence ke a da sensibilisation dabari pour sahande ke? Yo, wata sensibilisation dabari, wada ɲa avant waga joppene, wada ga commune ku, wa daga muqata ku, wa se do i ni xidma chef de village ku, do maire ku, i na i hona mun sensibilise pour i na li sahe, parce que ke sahe, yamari sahe, i ra nta xa sahe. Donc, wa da su ɲa pour i na li sahe. Tabane, woni dukta i tabane. Donc, xadi yaxi ŋuɲi kundu ya. Wadi katta yaxi ŋuɲi kundu ya katta sahande. Yo. Ke sahande be sasa ga yi Mauritanie sari musu xa ga munda xa gi sahana. Yo. Xo a ke ŋa mani dangani xa ga keta a ga ɲaana ta karagandi. Xa na munda xa na mani tukendi. Wani mani tukendi. Man famu. Mauritanie sari mensu. Ke yani ta karagandi a ga sahene. Xa na munda xa na mani famu ke mani di ke sahande. Ke sahande, parce que ke sahande ad ku sahande ku turun taban. Ke sahande honda minya électronique ɲan. An ga sahe, c'est-à-dire que c'est sûr que an pay base de données ke noxo, donc problème su nta ɲaana maxa. An ga la an kayitun kita moxo be su an na kita ke moxo ya. Problème su nta yi. Yo, sasa ken ke ŋa munda ŋa tunu xadi, xa ga ra feru benu tunu, Mauritanie sari mu benu ga nta jamane ke noxondi. Mauritanie ku ga nta jamane ke noxo, hay ku ŋa, parce que centre nu ŋa étranger ŋa. France, Espagne, i ro i run, i ga sa, Mauritanie ŋa sa moxo be, Mauritanie ga sa, Mauritanie ŋa sa moxo be, Mauritanie noxo, i ro sahen ke moxo, centre ku ga étranger, comme Espagne, comme France, comme ban hay Côte d'Ivoire aussi. Oui. Mani centre, kan centre no, centre ke wi da kallaxe, il faut k'i na tu. E, ban ŋu tini Abidjan ya. Yo. Côte d'Ivoire ŋu tini Abidjan ya. France a ŋu tini Paris ya. Yo, xa kallaxe, a wi kallaxe. Centre ke, il faut k'i na ra xenya tu na katu sahene. Ambassade ke yani. Yo. Ana ambassade ke no. Ana ke ɲa kono, i na famu. I na ambassade ke no ɲa. Yo. I ga na ambassade ke na rendez-vous ɲa wuta. A puis i na ri, i na ri rendez-vous kita, i na ri na sahe. I na sahe. Yo, i di kayitun, ko kayitun ga ti maxa. Yo. I da honam, i di mari munya lina, i na sahe diwa. Yo. Yo, sasa xo, comme ko ga selle dun jamane, wa ga Mauritanie sari mu benu ga nta Mauritanie noxondi. Yo. Allah hitini ya xo centre ke na daga centre ke na ambassade ni me kanya. Ambassade ke ni me kanya. Yo. Ay, ga na ri non tan, sedanan tano a ga sedune nanti Mauritanie sari mu ŋa. An ga ti xo di saro ɲa. Mari mu ŋi maxa, i ga no ŋa. I ro i mari mu li ti ku ŋa sa, kunna na sedan. Yo, ken ga ma kita. I mare men tano. Yo, i ga mare men ga ni, i na su ɲa, i na ri Mauritanie no, i na ri yer jamane ke. I de yer i mare mu ŋa yer, i ga raxa kebe, i na daga no i na sahe. I di mare mu. Gel kayitun ga nti maxa. Ken ɲa ni. Yo. Sasa kuna an ti sahande ke i di mare mun nalli. Sasa, est-ce que sere la wa sehene debe ke no Nouakchott noxondi a na wase? Non, Nouakchott, an ga tu Nouakchott, sere su het Nouakchott ke. Wo so giri noxu ya. Ken ɲa ni. Donc, be ga munda ka sahen, kayitun ga nta maxa, a tele a ga giri noxu be. A tele non ɲa ni a remu ŋa yi, non ɲa ni a suru ŋa yi, non ɲa suru ŋa tu. A ga neri Mauritanie, a ga neri Nouakchott noxo, a na ta ka sahene. Yere, mashallah, suru su wa yer, wo su wurin tu ɲa ni. Donc, an ga sahene moxo si geli, kayitun ga nta maxa, an tele, an karanya, donc, an mare mu ŋa non, i ya nan tu, i ya lawe sede nan, an kan ni Mauritanie na, an ni mare mu ɲa, an lawe sahene non. Yo. Yo, sasa Allah hatunu ya sere be mare mu ŋa nta maxa, wala ga na ɲa, an ga ta a remu ŋa nta birena, wala na ɲa haba saran xasu ŋa nta birena, ka wala nte sahara, sene kammo, xare mani fere wutu kenda. Non, a ra wa sahen, mare mu sadika, mare nta ɲa sahen do habe mbay, a ra ɲa xonu wala gidu, wala cousin, wala cousine nu, ken su wa yi, wala kawenu, wala faba bucunu, wala saxe bucunu kun su wa yi. Yo, kun su wa yi. Yo. Yo, xa kun xa ke recensement, xa do konu ga ɲaŋa dome. Xa ra xa kitun kini konu, xa diga go ɲaŋa dome. Xa agence ke be ga sikiti sahande ke. Yo. A do konu go ɲaŋa dome. A do konu go ɲaŋa do les autorités locales comme mairie ku, do hakim ku, i ya no, parce que wori no ŋa, wanta population ku, i ku ya ni tu. Mais mairie ku ya ni tu. Do hakim ku. Wodi yen gollen dom pour i na konoto, ku ya ni yere suru, i ga sahen moxo be. Ku ga sahen moxo ke. Yo. Donc sasa, il faut que na ho kaw digame honne, parce que waxati ngabe ɲani. Yo. Xa ke sahande be a ga joppe, an ga ti a joppe, an ga ra date ke juillet, 10 juillet, yo. A ɲi telle ɲeme. A ɲi telle ɲeme le 31 décembre, yo. Yo, ala, an ga ti ke xaso, a ɲi telle ɲeme. Sasa i da futu ma 7. Ma i da, à partir du 1er janvier, i da 45 jours ya kahe. Donc, yere do le 17 février. Inchallah. Donc, a to ha gabe, donc, ken ɲa wati campagne, wana campagne pour soro kuni, i su na sahe le maximum possible. Parce que yan dernière étape. Sere nga na kita na sahe. Hay be su kayiti nga nta maxa, a ra wa sahen. A na maxa ti no kayiti nti maxa lanta sahen. Alla wa sahen. Maremu, an da maremu nga na, Alla wa sahen. Hay gili kayiti su nta maxa. An da maremu nga na ri, tara Alla wa sahen. Hay kayiti su an da maremu nda sedonu, an ga na ri centre be su, commune ku, wala muqata ku, an ga na ri, an na ndu présente, an na ri an ke ni Mauritanie ɲa, an ma kayiti kita, wa kayiti dalantu ku nta maxa. An ni ti an maremu pay, ku na paba ɲa, ku na xonu ɲa. I na li, i na seda, ku i mareme ɲa ni, a wa am daga sahen parce que kayitun ga nta maxa. Kayitun ga nta maxa. Yo. Yo, ku benu ga soro ku sahana, ku ni konu? Ku ni agent d'état civil comme menu ɲa ni, yan tali no ŋa, i wi golluntu a dali ga goɲa no ŋa depuis 2011, i hay no ŋa, machallah, i wi gollu ɲa moxo siri. Donc, i ga kepsu ɲa, i wati ga ɲa moxo be. Yo. Est-ce que xa kun agence nu benu an ga ti wi gollen tu? Yo. Ewa, i kun xa i dem telle sahandi gara xota kita golle ke noxo wala? C'est-à-dire? Xota. Xo na ko français xa na gara problème kita. Non, i ma xota su kita no ŋa, i ma xota su, parce que i wi gollen tu, ça fait près de 10 ans d'expérience, i wati goɲa moxo. Mais i ga gagné, kembe wani goɲa noxo, il faut kayitunu, be kayitu nga nta maxa, waranta sa, mais ça, i ga da procédure ke no, i da newondi moxo siri. Exigence su ntay. Exigence an kan na li, an na ndu présenter. An na li, an na maremu na ri, an na du présenter, waxa wana ŋutu, an na sedonu na ri, wana sahe. Ken bane. Il faut que sedan na li. Il faut sedan na li. A ga na ɲa ku benu ga sedan da kayitunu ga nti maxa, ken xa ɲa na. Non, ken ga ɲa. Il faut be su ga ri, il faut a da kayitunu na li. An maremu, ku kayitunu ga gi maxa. I ga sahe, i ra wi rin, do sedan ku ga sedan, i xa kayitunu gi maxa, i sahe déjà. Ku ɲa lawi rin, i na présenter, i na sahe dan. Ku benu ga seda, ku ɲa lawi rin. Yo. Xa ga na ɲa kayitu ga nti maxa, i na ma dabarni. Kon sedan ku. Non, sedan ku, i rina kayitunu gi maxa. Parce que seda lantere, an ne tanga seren seda, an ka ɲime amma sahe. A ra nta ɲaana. A ra nta ɲaana. A ra nta ɲaana. Seda lawa ɲaana garanti. A wa ɲaana kay. A wa ɲaana. Mais ken ɲa pes, waga i ga na ri, sedan ku, woni numéro national ŋutta, wana su enregistré na. Maremu ku ga na ri, i xa wana, woni, wana su wutta. Donc, c'est-à-dire, i yan seda, donc, i yan ti ku ke i watu. A na yere ya, wala a da maremu na yere ya. Donc, wana su enregistré na. Kota ga ni kiɲa, problème ga na, woni a ɲa nti ke a ŋatu. Ke xara maremu ɲa ni, ke a ɲi bire ɲere ya, wala soro ɲi bire ɲere ya. Donc, an ga na ri seda, c'est-à-dire, a li seda, an buti xolle ŋa ni. An ga tan kebe kono, donc, an na assumer na. An na assumer na. Ouais. Yo, sasu kuna tirindinde, machallah, tirindi gabu ŋa yere. Yo. Mauritanie sa remme. Yo. Wala Mauritanie sa remmu benu. Wala xa ga na ri famille be di. Yo. Famille an ga tu kadunko, xa ga na ri kadunko benu. A na ɲa xa na habe ɲi Mauritanie ke ga heti. Yo. Par exemple, xa da habe ɲi Sénégalais. Yo. Xa da saxe ɲi Mauritanien. Yo. Xa da kun sahana kammo. Non, Mauritanie. Mauritanie ni be habe ni Mauritanie wala saxe ni Mauritanie. Mauritanie ɲa. C'est pas besoin i yilli ga ɲaana Mauritanie. Bayindi ga na Mauritanie, a ra wa sahen. Ke ga heti Mauritanie, a ri na geli waga am do waga remen sahan, a ri na geli a ke séjour ŋa maxa. Wala carte d'identité étranger ŋa maxa, wara wa a remun sahan, geli saha ke wala habe ke ni Mauritanie ɲa. Mais xa na a remun sahana mani? Kebe carte séjour ŋa maxa nanti étranger ɲa ni. Yo. A na ɲa kamanda sere ya, a do Mauritanie ɲa ni, a remun ni, i ma ni Mauritanie. Yo. Xa na sahana kammo. Procédure ku c'est simple, i teli xadim banŋe ɲa. I ga na da xadim banŋe ɲa, i ni jugement ɲa. Jugement pour remu ku. I ga na jugement ku remu ku ɲa, i ku parent ku, mariage ŋi maxa. À partir du jugement ke do mariage ke, remu ku na sahe. Remu ku na sahe mani? Yo. I na sahe étranger? Non, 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 i sahe Mauritanien parce que bayin diwoni, i sa, i haba wala i ma, bayin diwoni Mauritanien ɲa. Parce que an ni Mauritanien gili, an paba ni Mauritanien, wala an ma ni Mauritanien, wala an ma dan paba ni Mauritanien ɲa. An paba dan ma. Yo. Yo. Ke sahande kona xo harsa amana ŋa, il faut kona amananto. Yo. Ama, amana ni xana Mauritanie sarremu ɲa haqqentu. Yo. Wala amana ni xana miskinu ɲa haqqentu. Amana ni mani yimme. Amana ni Mauritanie musu ni haqqen kita. An ga nana besu. An ga ni Mauritanie haqqen ŋa maxa, an ga kaytun kita. A ga kite moxo besu, an na kita. An carte d'identité no. An carte d'identité, an extrait no, an passeport no. An haqqen ɲa, donc, an droit ɲa, an ga tirindini. Wa xa an ga ni ro banŋe, wa na su ɲaana, an ga ti an ga ni ro banŋe, an ti an ni Mauritanie na. An na koyo an ni Mauritanie, wa xa, wa na su ɲaana, wa na paxen kinanga. Voilà. Xana sa, xana sedi kayitu, sedi kayitu wure ni carte d'identité. Yo. A sedi kayitu. Yo. Xana kinkine. Wa na kine, yo, a ga n sahe kay, a ga n sahe, a ga n sahe, wa ga na a procédure kusni a ga n valide, problème tay. A na numéro national na kita, a ga na numéro national kita, ça serait procédure kusni. Procédure kusni. A carte d'identité, wala extrait de naissance, wala a passeport. Yo. Sasu kono xa ga na daga, an ga do fo noxo kiyani, fo noxo kiya xoteni. Surtout fo noxo ke. Yo, xa da mani xota kita fo noxo ke. Kebe an ga ti xo, il faut ka di mare mu ɲa lini. Yo. Sere ga na i sahana nta sahene yere. Xa da mani fo soron xa be ga ni xa girindi debu lemu. Yo, debu. Suna yere ya ga biri moxo siren murnu. Ku benu ga sage, i da mani xota kita. I da mani ku benu ga sage debu, Allah wa sage na nan ɲan soro ɲogonun taxa birene. Yo, an suru, mais a na te an ga tu, mashallah, Mauritanie, maremu, a wo kita, an ta ɲemen. A lante sere kita, a ne te a baniya, mareme sun ta maxa. Ken ŋa an ta, et puis, nke ɲime ma ken kita, sere ni te, non, mareme sun ta maxa, Mauritanie ken naxa, wala a ga debe kebe, a mara, ya sere kan ta tu. A ga nta, an ta, an ta. Hay ga mareme kita, surunga non, i watu, ke ni ko, ke ama ni ko, wala a haba ni ko. A haba ni ko. Yo. Yo. Xa da soron kita i ga sede xadi nanti, Mauritanie ko ɲaniya. Sedanu fo, xo sedanu be ga ti xa, est-ce que xadi kita xa? Non, o ma kita. Xa ke xa sahande no. Non, o ma kita. Mashallah, ku su gari i ga seda, i ga ti ku i maremu ɲa, wala ku i watu, ku ya a haban wala sahon ni yere ya. Mashallah, o ma ken kita. Xa ma ken kita. O ma ken kita. Yo, tirindu nga bu ɲani, mashallah, parce que waxati ke gille ɲani. Xati sere nga na i sehene an telle an debe ɲa di. Est-ce que soron ŋa yere, a na ɲa i na wa se telle, a wa i sehene yere? I na wa se telle debe. Yo, a wa i sehen, be a kayitu ŋa maxa. Comme ancien recensement 98 ke, wala ka passeport, wala ancien extrait de naissance. Ken ŋa, a ga na maxa, kun i enregistré nte ɲa base de données ke noxo. Alla wi rin, an na ri, an na sahe, problème tay. Mais be kayiti su ga nta maxa, comme ancien carte d'identité, wala ancien extrait de naissance, wala recensement 98 ke, ken ŋa nta maxa, ken ŋa daga n karanga, ken ɲa passe, parce que an ga ni re, an tella, an ta kita. Parce que yere, ken ŋa nta maxa, sere le rante rin, a ne ta sede nan. Waranta saxa sede, parce que Nouakchott xore ɲan. Waranta kafun kusuwe. Yo. Ken ɲan. Sasu kona sahande ke, est-ce que sere be, a ŋa yere, mais a na ɲa an soru wala an famille ŋa wala limun tere da xara. Yo, i da. Rawai tele xara, par exemple, menjen jamanu ku. Yo, yo. Jamanu tannu hay Europe jamanu kendi men xawra wala ina daga xadi. Yo. Xo an ga to immigration ŋa yi, a geb gabe. Yo, a gabe. Surtout sonu kallaxe. Yo. Yo, kun xa i sahande ɲana kam moxo. Ku ga hay sere su gante i daga i surunta yere. Yo, a na ɲa Mauritanie ko ɲani? Yo, yo. Kun kan, il faut i surun na liga, i surun ngam di gi deman. I gi dem, i ga sahen. Il faut i surun na liya. I na li, i ni mare men de a ga sahen moxo be. Parce que kundu ɲan, an kan, kayitun tan ma, il faut an na sahiya. An sahen kam, il faut an mare mun na i na sedan. An mare mun gante yere. I na suɲa, i na li, yere i na ndema. Donc, soro ku benu gante yere. Yo. Xo famille be yare mun gante yere. Yo, ya sala dun jamane, soit ke wo golle, soit ke wo xaranga. Yo. Kun sahande laha tunu kenga a ɲana kam moxo. Kulle munu benu Mauritanie ɲani xay daga xaram mi daga. I da xara. Yo. I da xara kam, i da kayitun ɲan daga domi. I ga daga xara Mauritanie kayitu. Yo, i da Mauritanie kayitun ɲan do. Yo, donc, sere be kayitu ŋa ma déjà an ta sahen. An ta sahen. Kayitunu kurumbu, recensement kurumbu ki. Alla wi voyage en ken bayan. Ken ga nta maxa, Alla nte voyage. Alla nte voyage. Yo, c'est-à-dire que an sahe déjà. Yo, ku agence nu be ga xa ma i ga sahandene, Alla wa konno, i xa i ga taxandi moxo be wilayatunu kudu, wilayatunu kudu fo noxo ke taxandi kan moxo. C'est-à-dire? Ku benu ga golla xa dangani, i taxandi daga kan moxo, i taxandi. Non, i daga chaque commune, i daga, wo joppe six wilaya, hode Sharqi, hode Gharbi, Asaba, Asaba. Oui, continue à parler, c'est direct. Asaba do honne Gorgol. Wo joppe kuɲa. Kunŋa chaque wa daga muqata su, wa daga muqata su, wa daga commune ke su. Ken ɲa ni. Xa daga? Wa daga commune, chaque commune wa daga nonŋa. Wo ga si sahan. Chaque commune? Yo, commune su. Donc, noxonta Mauritanie noxondi, xa soro ku ga ma tenŋa katano. Anta, anta. Noxu yogon ga wodi sa, hay bani ma toxo. Noxu yogon way, i di su sa. Di sa. Yo, gana daga i na soron tirindi mani, i na kan tirindu tenŋandini katta? Non, noxu su wakati commune, noxu su centre ŋa yi. Donc, surku ya lino banŋe. I na ri, i na présente. Hoyugon kaytu ŋi maxa, hoyugon kaytu ŋa nti maxa. Woni famundi, ku kaytu ŋa nti maxa, a ɲa kunduya, ku kaytu ŋi maxa, a ɲa kunduya. An da famu. Ke ɲa ni. Yo, sasa harsa wa hinna sahande ke xibare ɲa. Mauritanie ko benu an ga ti i nta jamane ke noxondi. An ti nan daga katta xo ambassadeur nu ku benu ga i jamane représenté ne. I nan saheno. Sere be Alla ga na ɲa ke sahande a ga ma ɲi. Walla an ga manke. Xo an da famu kenke. A na ɲa xo an ma sahe ya yimme. Ewa, an ma dem sahene. Wala ke dangi a ma sahe. Yo. Yo, peut-être a na ɲa debilemu ŋa, i la tlato ŋa ni. A na ɲa sere ma kiɲe, walla i ma xibare mugu. Ah, ken xa, i ma xibare mugu, ken ɲa. Il faut, i ma xibare mugu, il faut a ma remu na tundi. A remu na, a ma remu na tundi, sahe ŋa yi, a na li sahe, a ga ma sahe, problème anta. Problème ɲa. Yo. Ewa, an da ŋa ni ke sahande be sasa ga yi, a ga ni xa agence ke be ga ra dabari ku daga Mauritanie sare mu sahano. Yo. Est-ce que ke sahande sere be an ga na raté an ga ma saha, an kite ni mani? I ga da ko moxo, parce que ko joppe depuis 10 juillet. Wada kini ma le 31 décembre. Ew, wada we surunga bunya. Donc wada kay, wada 45 jours kay. Ken su pour wana surunga bun kite i ga sahen. Ew, ken ga dangi kuna a xoto na an ga sahen. Ken ɲa ni. Ke ga na dangi a xoto. Yo, bes ga na kita, a na daga karanga, a na sahe. A remu, a ma remu ŋa no, an da sahe da ma remu. Parce que yani dernière étape ke. A ga ma kita ga sahene, a xoto na. A ga na Mauritanie noxo wala à l'étranger. Ewa, ku soru benu ga sahandi haqqe, Alla a konno, mani me agence nu ku benu ga xa maxa. Yo. I ku ŋa giriya tani ga ro sahande ke di, xa di préparer kan moxo? Woti préparer, parce que ŋa ta ko ma xobe, dans commune kusu, centre ŋa no. Centre ŋa no i ga da ɲa déjà. Matériel ŋa no ŋa. Donc, sur ku ya lini, i ga télécentre ku ɲa sahe. Mais entre-temps, ya, honda mo ŋa yi aussi. I na xilma encore, recensement mobile nu. Hoyi goni, i telle debu bucunu ku ya. I di matériel ɲa telle debu bucunu ku. I na ri, i na surun xiri, i na ti i na di sahe. Ken ɲa ni. Debu lembucunu ku be ga jamane ke no. Yo, no ku be ga kille, i rante killen kita i ga ri centre sahen, o yan telli banŋe, woni saha. Xa golle ke xa ma xota kita noxo su, xo debu lemme su wala noxo su xo sahanden kille soro na kanu wala hotan. Non. Xa ma xota su kita. O ma xota su kita, o ma xota su kita. Machallah. Yo, mani dangana xa ga ra ho ka wucce ke? Pour surku na sahe, i na kato sahe, parce que surun gabu ma sahe, debu lemu yogoni aussi, wa ma kita waga telno, wada kita waga telno, ken ɲa wada ho ka hay, pour woni su saha tabani. Hali su saha. Yo, pour ban su na haxen kita. Xana xe. Est-ce que xa sahande ke noxondi, xana munda xana xo, i ga kibe xilli, démographie? Yo. Nkille. Yo. Xana munda xana mani kita kinŋa, xana mani famu kindi? Xo an ga do Mauritanie taxanu, yugu ŋa yi, yaxaru ŋa yi, kafonu ŋa yi. Yo. Xana munda xana kan pourcentage nu bugu kendi? Wala xani kita, xala himmani? O ko lay kebe, Mauritanie su na sahandi. I ga na moxo be so ko, o nta ye fo ga tunu pourcentage, o ni yar pour ga Mauritanie sahana. O ni su saha, a ga na ma moxo be so, be so haqi ŋa maxa na di sahe. Ke ɲa ni commission. Be so ga na ti Mauritanie, a ga ti a du la di Mauritanie ɲa, haqi ŋa maxa, haqi ŋa maxa. A ga sahe. A ga sahe, a na di sahe. Ke ɲa ni wo na be. Mais démographie ken su, ken agence nta ɲaana ken ponde. Yo. Yo, ken killen kuna hasa mo bo kende, sahande ke noxondi, est-ce que xa do ho ta humanca, nanti xirsu ɲa nga bonta, lemu ɲa nga bonta, kindi men xawre yaxaru ɲa nga bonta, xa da mani ta gumanca, xaw beru ga telle kanu ku? Non, wo ma ken pourcentage kit. Wo ga tu xirsu ɲa nga bonta, wala lemu ɲa nga bonta, wala yaxaru ɲa nga bonta. O mar ken pasma, sa su hay sahena. Sahe ke ga mi ɲeme waranta statistique ke bagandin, mani nga bonta, est-ce que xirsu ɲa nga bonta, wala yaxaru, wala kunga. Wala lemu. Yo. Yo. Parce que sahe wa sahena. Peut-être sahe ke ga ɲeme, wara wa tunu, pourcentage ku ni mani. Mais ma sa su wa suru ɲa sahan, mashallah, wadi gabun saha, mashallah. Wa ke ɲa kama kundu. Xa kumbenu ga golɲan agence kebe ga yirganden dangani, surtout kebe ga Mauritanie sarre musu yirganden dangani. Xa sahandu ku danginto kube xa gari dabari. Yo, xa da Mauritanie sarre muɲi manime. A jaten ni mani? Waga kumɲa. Yo. Asu. Sahande danginto kube ga dabari. An ga do ke yani ta karagandi. Sahande ŋa ɲaana. Xo recensement ani ta karagandi ɲa, jamani ke ɲiɲen xoten kamma. Yo. Mauritanie sarre me a ɲi manime ken pakati. Saro ke sahande ŋa rini. Ke sahande ga rini. Yo. Saro ke recensement ga rini. Mauritanie su sarre mu i haqqe. I haqqe ŋa ɲi kebe, ga ɲi birene, ɲiɲe ki kamma, kindi men xawara. Non, ke ɲa, malheureusement, ke ɲa. Yo, xama a donen ta maxa. Non, a donen ta maxa. Yo. Saso kuna Mauritanie sarre mu ɲimenu benu xa ga sele dun jamane. Manna maxa an ga lawa kapiya xo sahande ke maxa rati. Parce que yogunu yimme, kaytunu tanu yi maxa ga dana ɲa Mauritanie yimme sar kaytunu ŋa heti. Yo. Yogonu na ɲa ga dalla Europe, yogonu dalla ke, jamane toxo. Jamanu tanu kendi men xawara na ɲa sar. Yo, manna maxa nga konna ku xara ngani pour ke, ko ga kaytu, c'est-à-dire que kaytu ni ma ga Mauritanie kaytu ni piti. Mauritanie nu ɲen. Kun xa yara. Mais a na ɲa i ga dalla, i ga dalla, i ga bugu yere. I ga dalla, i ga bugu. Hay nga an kani Mauritanie, hay ga dalla nga bugu, an da 20 ans wala 30 ans hors de Mauritanie. An kani Mauritanie, a haqi nga maxa, hay kaytunu ku ga maxa, i dalla tunya, kaytu Mauritanie, i dalla tunya na maxa. Alla we rini, an na du présenter, an na ri, an na sahe. Hay carte d'identité dallante ke. Hay carte d'identité dallante ke. Alla we rini, an na du présenter, an document Mauritanie su be ga maxa, Alla we ri, an na présenter, an na koyi, an na kuyanan kaytunu. An pama rini Mauritanie, gilli 20 ans, 30 ans mari Mauritanie. Donc, ali sahiya, an nan paxen kita. Alla we ri, an na sahi. Yo, est-ce que an ga tu nanti ken xote ɲani, nan giri ma jamane, ne li ma jamane? Yo. Pour sahanden da. Yo. Ken xote ɲani. A xote ɲani, mais an ke, an ga ri ke mundun. An ga ke mundun. Il faut an na gaja, an na kita. To ke ɲani. Yo. Yo, xa ke sahande, soro benu, o ki xili étranger nu. Yo. Mauritanie ko ga heti. Yo. Yo, xa do ku ɲana kam moxo sahande ke noxo? Sahande ke, i xay procédure nu ŋay, an kay ni étranger ɲa, an pay debe ŋa, haqi ŋa maxa, an na séjour ɲa. Parce que ɲa an ga na séjour ɲa, an na tuma, hay se suntan déranger, ke ɲa ni rek. Xa lanta kahini Mauritanie sarremme? Non, pour l'instant, an ga ni étranger, an droit an ga séjour kita, ke ɲa. Yo, sasa xota ke na debu lomuku ya di. An ga ti ma sere nga daga debu lomuku. Yo. A ga ra sedanu kita. Yo. Xa wo agence ke be ga sikki ti yirgan, n ga ti yirgan, recensement ke kille. Yo. A da kan killu batu. Ma ga, ma sahande ke ga katunu sirono, ma ga katunu a sirondini, fondoxo ke debu lomuku, a na mani killu batta. A na ɲa sedanu bane ga heti. A da kan killu batu. Xo a da mani killu batu. Xa agence ke be ga sikki ti recensement, a da mani killu batu. Pour a na ɲa hay an ga do sere lawa ini na, na seda na ɲa gare. Est-ce que killu tano wa maxa, a ga ri batu ken kille ga heti? Ma ga kaytunu kita. Pour sahande, pour a na katu sorgu sahana. Ken kille baɲan, ge kaytu nga tama, ken kille baɲan. An do seda ɲa lindo, na maremu. Alla nte yi warante kille tan kitte gel ken peti. Ken ɲa nta. Donc, soron taxa maxa na ɲa, an ga tu, par exemple, na exemple tu, an ke ni jowlin ke ɲa. Yo. Wala n ke ni jowlin ke ɲa. Yo. Peut-être sere wa tu a gi n pawa tu, yo, wala a gi n kisma tu. Yo. A na ɲa, n ke na daga, a na ɲa, n ke na 30 ans dabari France. Yo. N ga ma dem rini yimme, Nouakchott yimme bisa jowol. Yo, ken ŋa, i ni n tunu kan moxo. A na ɲa seren ta di, a ga sedana, a ga lawi sedini xibare, a na ɲa n ga sare no. A na ɲa, par exemple, n kisma ya ni ga tu. Yo. Est-ce que ken ŋa, katunu sedini nda kan moxo hadamarenmu? Normalement, an ga ni ran bangen kay, an surun ŋa ntu. Hay gere an ga hama no moxo siri. Surun fontantu. Hay ga mantu, an ga daga moxo, i ran kisma tun, à partir d'an kisma, i ran tun an ɲimme. Wala ina, ko. Ina sedan. Wala ko. Il faut que ken ga nta existe ne ko na Alla nta sahen. Ge kaytu ŋa nta ma. Ala geli ken ŋa nta di. Yo, ge ken. Sere be ga lawa ɲa an da sedana ga nta di. A ga nta di yo. A ga nta di, a ga nta di geli kaytu ŋa ma, problème ta me, geli kaytu ŋa nta ma kuna. Ken ŋa a xotona. A xotona. Yo. A xotona. Donc, har sawa hinna recensement ke be xa ga ra 45, an ga ti nda 45 ka hay. Ke 45, an sime maxa ma su ga sahe. Inshallah, wo hay ken ɲa kama. Wo hay a su ɲa pour i su na sahe. Ken ɲa wati ke campagne pour gi sensibiliser i na li sahe. Parce que y a une dernière étape. Ken ɲa wo ga tel, wo sikki commune ku baane ya. Sa so tel ma debu bucundu ku ya. Wo tel no ŋa, wono matériel ŋutu, wono déplace, wono tagi, ma i bange, woni xiri i na li sahe. Donc, ken ŋa na. Yo, kono sensibilisation ke dabarina xa da debu lemu. Parce que Alla te ɲaani. Yo, Alla te ɲa. C'est-à-dire ko debu lemu woni, wo wi su wutu. I wo liste ŋa, wo tel debu lemu su, wona hay. Ku ga sahe, ku ga ma sahe. Wala ku, i na li, i na ti, be ga sahe, wala be ga ma sahe. Ku ga sahe, c'est bon, ku ga ma sahe, woni xiri, woni saha, a ga na ni lemu, a ga na suru xuru, a ga na ni besu. An ga ni Mauritanie ɲa, ge kaytu ŋa maxa, a na ri sa, an ga kaytu ŋa nta maxa, woni ta na dan marimu, dan setanu, i na ri na sahe. I na ri na sahe. Yo. Yo. Yo, ke sahande be xa ga ra dabari 2000, ŋa na ti ga 2023, a xaso lagare, an ma ti juillet ɲa. Yo. Xa ga ra joppa. Yo, xa do konu dawtu dome, xa do kan partenaire ya xoru, kafu xoru. Kan kafunu, da xa ɲamari, wallahi da kille kina xay, route, a ya ni route, xa ga dabarni. Ke recensement a dalla depuis, ke projet depuis 2011 yani. Donc, a dalla wo ga ni, hone, Mauritanie su wo ɲa noxo ŋa. Donc, wo ni agence xoore ɲa, machallah. Wo centre, commune kus, muqata kus, centre ŋo maxa no. Donc, wo ma tampi moxo siru pour go killin kita. Parce que centre ŋo maxa no kus. Donc, ken problème ma ɲa maxa. Ken problème ma ɲa xa maxa, ouais. Non, non. Affaire partenariat ko. Partenariat. Ah, d'accord. An simme maxa xa ga ke recensement be dabarini sasa. Yo. Ma ga ra ta batte toxo Mauritanie sarre munda ke kille. An simme ma, ken an simme ɲa. Yo. Ndi famu de. Non, famu kay. Non, a na toxa parce que ke recensement informatique ɲa ni. Base de données ɲa ni. Donc, an ga na sahe, province ta maxa. Hay, an ga na sankan kaytinu, i rawan kaytinu, parce que empreinte nu ɲa ni. Donc, machallah, sirona. Yo. Sasa, xa ku ŋa, xa, an be ga ti yani agence ɲa, xa da xara kan moxo, xa da mani me bito ɲa, xa ga ke formation. Wo da formation, wo da à peu près 3 wala 4 mois de formation, wo da ke ɲaana. Avant, wo ga télé terrain noxo. Wo da so, wo da xara, comment, wo ga surku, wo gi sendi moxo be, wo gi trendin moxo be, wo ga ordinateur ku utiliser moxo be, ken su, wo da formation à peu près 3 wala 4 mois. Xara kan dabari kan xannu? Wo da na soninke, fulle, wolof, do suraqe, do français. Do suraqe. Yo. Yo, soro son su famu, wo gi famu, i wo famu aussi. Soro xa ga na daga xana kan tirindu tirindiya. Mani tirindu na xama xa ga tirindini? Woni tirindini, i ko yere, Nouakchott noxo wala? Yere Nouakchott noxondi a do an ga ti, ke a ton xadi, debulle ku be. Yo, debulle ku, woni tirindina, minan kinni, geli i kaytini ŋi maxa wala i saxini wala i habani kaytini ŋi maxa, c'est tout. Woni kun baɲa tirindini yo. Pour le moment, xa da mani me siri kita, kayiti ga nta maxa. Mani me sere? Yo, mani me sere, mani me haqe. Kayiti ga nta maxa? Yo. Wagi di sa? Yo. Sa geli o ga joppe juillet ke, ma décembre, wadi à peu près 300 000 personnes saha. Oui. A da ɲi kunsu ɲi yere? Kunsu ɲi yere. Kayiti ma ɲi maxa. Wala i ma kilinen kiti, i ga kayiti kiti. Parce que kunsu, kayiti ma ɲi maxa. C'est-à-dire, hay ancien kayiti nti maxa. Donc, wadi kilinen kiti, i ga sahen, i di mari munnari, do i sedanu, i na sahe. I na sahe. Yo. Kun soro su xadi kita ke killeya. Yo, ke killeya. Ane man. Ewa, kan région nu wala wilaya nu, benu, xa ga ra ɲi soro nga gobu nga ɲi, i ga ma ɲi, i ga ra ke sahande, recensement tu. Kan noxoni xa ga ra ɲi soro gobu gobu ɲi, a na ɲa hoy ga nti maxa. Parce que o ga joppe mission ke, o ga joppe les six régions. Gata kono maxa hode Sharqi, hode Xarbi, Asaba, Seyba, hanambe Gidimaxa, do Gorgol. Parce que machallah, non, soro nga bunga. Debu lemu nga bunga, non. Parce que problème ke ni debu lemu ku ya. Debu lemu ku, pour que déplacer, problème ɲa ni. Problème xore ɲa ni. Ke ɲa ni. Mais a su kun région su, machallah, wot soro nga bun kita. I su, surtout debu lemu ku, debu lemu ku go ranteri ni muqatan ku, ranteri ni commune ku, o yen tilli bangin, nonga machallah, wot soro ga bun sa, i ga bu. Soro ga bun sa. Yo, yo. A na ɲa kunga, xa ma ko ni dagani kan wilaya nu benu, xa ga ra ɲi i soron pakken gabe, a na ɲa i ga ma dem seheni. Kan dingaran. Bon. Wama, c'est-à-dire que waga daga noqu be su, wada sorun kita, mais lanta cinanda, ki wilaya, wala ki wilaya, yani, aya nga wanta sorun nga masay. Parce que problème ke ti, hana problème ke ni, debu lemu ku ya. Debu lemu ku ya, nonga sorun ya i ga bu masahe, wot ku ɲa sa. Oui. Donc, xa ke sahande, xana munda xana da bari xo soro benu kite nga ma, sere gabe wa simma, wa ken simmana quoi. Xana na munda xana da bari Mauritanie sarre mun su ya dangani, wala soro ku benu, a na ɲa xo miskina nu ngani. Xa sahande ke ya binni mani? Non, sahande ke wata Mauritanie sur ya to, wama na pour miskina, wata pour sunsu na sahe, pour sunsu na i haqin ke, parce que comme agence Ta'azur, kun ina iri pour miskinu ɲa. Pour anga hokita, il faut na sahaya. I kubsu dema, kunga numéro national ngi maxa. Mais an ke ni miskina ɲa, anga ho mundu. Ina, an na Ta'azur, ina, an numéro national, est-ce qu'an sahay, ama sahay. An ga ranta sahay, Allah tam, an haqin kita. Allah te haqin kita. Yo, il faut na sahaya, an na daga nonga, an na inscrive dans numéro national, an na haqin kita. An na haqin kita. Yo. Yo, hasa wa o tirindunga hinna do sahande ke batte. Wona munda soro ku ina famu sahande ke xagala dabari ti mana bedi. Ado jidiye wala wurgiye, aya gani développement be ga dangani jamane ke sarne, jamane ke dangani. Yo, xawu xada dabari ke mani mana. Wada dabari mana kebe ni, pour sécuriser, honnan ata encore, ina xilma encore, carte d'identité nu, passeport nu, do extrait. Xara Mauritanie sarre men pakke. Yo, i haqin kita. Et puis, c'est-à-dire que i ga daga noko be su, ina ba problème kita par rapport à, hona ko, au titre sécurisé. Comme passeport nu, do carte d'identité nu, do extrait nu. Ina kita sans problème. Ke ɲa ni rek. Hoten hiti. Xara da bari ti Mauritanie sarre men bane. Yo, ini haqin kita. Ani, a na ɲa i tuyinto ngani. Yo, xa ke sahande noxondi, est-ce que xa gana kabe ɲi a ga ntati? O konta tel kanu. Ala, mpaya an tirindini ya. A ra wo ɲina nari, an ga munda, an ga sere sahana, a na ɲa kaman tono. Ke ɲa ko, o konta tel kanu, soro ɲa lino bangen. Anta fo, o konta tel kanu wona, woni sa. O ko soro ɲa lino bangen, woni sa. Parce que an ke kono soro ŋa rin kanu, kanu no i gu soron sa ken ni pour i ga population ke hayna mani men. Wo kun yera, wo ga soron sa i ga kaytu ni. Donc, an digame ke awre ni sahande ke ni de façon ya. Yo, parce que an ga sahande ke kono, ken ni i ga population ke, habitant. Yo, tun. Wo kun woni yera wo ga, ko ga kaytu nganti ma, numéro national nganti ma, wo rida, wo ki sahana. I ga numéro national kita, pour i haqen kita. Yo, xa su ni sahande ke ya. Yo, a su ni sahande, mais même objectif ete. Kita pour population ke tuna, mais woku, c'est pour woga population ke suna, i kayitin kita, a ga raway a haju ɲantay. Yo, donc, xa kuni sahandanu benu ga telle Kanu. Kanu, yo. A na ɲa Nouakchott ge heti. Yo. Yo. I wo telle Nouakchott, i wo telle hay intérieur ke. Yo, amma ti intérieur ke, xa ga na sere su kita Nouakchott no kayit gantama. Yo. Labda kama na ɲille katta. A bangi. A yi me debe. Yo. A di sedanu nari. Est-ce que xa da mesure nun su na ko tubabu xanne? Est-ce que xa da mesure nun su tu kuro xa na tu nanti sedanu ku benu ga da kaman batte? Sedana wagatini sedanu ɲani, sedanu be gan xawa sedana, wala sedanu he. O ko, o gara ke ɲa, sere ŋa ne ri. A da ma rimu ŋa ne do sedanu. A ne ta sedanu ɲa. A ne ke na me rimu ɲa. O ko ra ma ɲa, o ko woni enregistré na. A na mare me ke ya enregistré na. A su sedanu ku do mare mu woni su enregistré na. Ay base de données ɲa no ko. O ke ɲa wo sécurité, ke a ri, a yanti ke a watu. A ya a ri seda ke ni, a wo ke, ke a na yere ya. Ke a taxunti ɲa, wala a mare mu taxunti ni yera, o rawe ke ɲaana. Wana toxo ŋutu, da numéro national, wana enregistré. Xana enregistré. Voilà. Mais kota me ho ganane, wana tu a gara wana ti no, a heti, wana ti no, an ka ɲanti ke, an ŋa tu, an ɲanti seda, a hayar, an ɲanda signé parce que kayit ŋo maxa, woni sedun kusa do mare mu ku. Sedanu ku xana kusa. Yo, isu. Enregistré te ɲan, donc. Yo, sere be xa ga na raga kendi, parce que xa ŋa tele nuxulate. Yo. Nuxulate. Yo. Yo, sere be xa ga na raga kendi, a na ɲa da ho kona da, ho a da xibare kiɲanda xay. Ken xibare ganta xa, an ga to xa kun xa sahandini ya ta. Yo. I ga na xibare su ko, sen kera wa irini kayiti wi maxa, a na yan kayiti ke a sante ŋa xa bange. Na seda nanti kati fulana xa, a xa kafini ŋa, a na ɲanta kahini. Xa ga na xa kitten saxu kun kamma. Xana mani woni den justice ɲa. Justice ɲa ni i xibaren ko nami. I na daga justice, et puis justice na golin. Ke ɲa. A na bugu xa kun kitte. Yo, a bugu kitte ŋa, parce que a ga ke ko fausse information a gara ya. Donc, ke ba to a do justice ɲa ko nami don. A da yan poyni. Donc, har sa wana ri Mauritanie sar muku, xawatu nanti yirgi sine, na duga dalla, yirgi sine, jamane ke sar mun gabu. Mashallah, tabarakallah, fonnan kayu, a yani xo jeunesse nu, fonnan kayu ni, a wure ni jeunesse ɲa, wala ser bucunugu, jeunesse ho gabe gebe giri jamane ke di garaga jamanu tannu. Yo, kuŋa i kiten na mani xadangani. Xana mani ɲana konka. Kuŋa xibare. Ku i bo kama ho Mauritanie. I bo do passeport ɲa, i passeport kurumbu. Yogonu daga na ɲa passeport ge heti. Non. Asu. Kilu tar wadi na ɲa an ta passeport ɲi mekini. Yo, mais an sa, ku i majorité ga daga, i daga, i kayitu ni ma, i kayitu complet, i ga mi, i kayitu nga mi ni ma, i man bak. Kiɲandi bagandi yere, parce que i kayitu ni ma. Hay bayindi ma bog jeunesse ku ga daga, hay bayindi ma daga kayitu nganta ma. A daga a kayitu timmantu ɲa, kiɲanda bagandi. Yo, kuŋa i telle ambassade kanu ku be gano ɲanta i na se. Non. Kuŋa ku ga daga, i ga daga immigration ŋa. Hukum ho jeune nuku, jeunesse nuku. I su i daga, i kayitu ni ma. I daga do passeport ɲa, wa i daga do carte d'identité ɲa. Carte d'identité ɲa. Yo. Yo, donc, ça veut dire que kuŋa déjà, ils sont recensés. Yo. I recensés. Xada kun sahanto ɲa. I sahanto ɲa na xa maxa. I sahanto ɲa na maxa. Yo. I gana daga nuku be, i kayitu ngan sanku, par exemple. I telle ambassade nga to, i daga ambassade no. I ni carte d'identité renouvelée, wa i ni passeport renouvelé. Passeport renouvelé. Oui, à partir du numéro national. Yo, sasa, manna maxa nga munda nga a kono ke sahande xibare. Parce que sahande ke, xo an ga ra ko moxo be 2023 xa do joppa. Le mois de juillet. Yo, anti xanan xawa ɲemene, 31 décembre 2023 ke. 2023 ke a décembre a 31. Yo, xada ngani ke wucce be ga ɲa xa maxa, maxa baga. Yo, sasa, an na mani kono Mauritanie su sarre men danga, surtout Soninko. Day tina ina sunya ina dak sahi. Avant, avant le 17, parce que affaire ke ɲeme le 17 ɲa. Donc, avant le 17 février. Donc, i na su ɲa, be ga ma sahe, a na daga sahe. Parce que yan dernière étape. A na sahe, a na haxin kita, a na kayitini kita. Hay be su kayiti su ga nta maxa, a na maxa kanu, a ra wa sahen. A da me rumun ga neri, a da sedun ga neri, mi ga sahe. Problème su nta yi. Yo. Yo, ku benu xa ga soron sahana kayinu ku di xo habitat ke. Yo, a mani digame na manga kono, parce que a ŋari ni an ta sere ɲi no. An ta sere ɲi no, a ga xibari yimme kinna, a ga information kinna. Lay ke ɲa tunan, kunŋa, kunŋa do wanta golle bani. Kunŋa i ri soro ɲa sa pour population ko. Wo ku i ri soro ɲa sa, ku kayitun ga nti maxa. Donc, kunŋa lanta yo konne parce que kenta, an kenta gollen kundi, a susu kayini recensement. Yo. An kenta gollen recensement, même recensement ke. Même recensement ke. Ahiti. Parce que ku sa ku kayitun su nti maxa. Mais ku sa hana, kayitun ŋi maxa, i ni enregistré, i na tu, mani me soro na Mauritanie maxa. A ga nana étranger, a ga nana Mauritanien. Wo kuna wori, wo ga Mauritanien na sahana, kayitun ga nti maxa. Wori kuɲa saha. Kuyoro kayitun ga nti maxa. Yo. Yo, xa ga, xa ke golle kuna be, xa ga Mauritanie sare mun sahana, kayiti ga nti maxa. Xa ga na ɲaŋal hare wari, xa ga na moxo wari, na ko pise, xa ga na moxo wari, a ga ma gamu. Xa na ga ba dénoncer na katta minna. Xo xa ga na daga, xa, a ma ti debe lemu ku ya. Yo, yo, yo. Xa ga na moxo wari. Yo. Jaman kafo gari katta xay. I do xibare gari, xa ga tu nanti. An ga ti, an tinda toujours a di marimu. Ewa, xa na tu nanti fo no a ga ma xora. Xa kunte tengana katta minna. O ga na tu, a ga ma xora, woni ti ke a ma xoro da, donc, waranta sahan, waranta sa, o ga na seren tirindi ho. A ga no jaabi moxo yogo, o ga ma fam. Woni ti ala, ke il faut wana tu ya, moxo siri, moxo ga na ti ke, est-ce que ke a mare muɲa, est-ce que sedan i ke kono tunguɲa. Parfois, a seren ga se moxo yo, an ga tu ke a ke kono, ama sedano xa wa sedana moxo yo wadi. Parce que ku expérience ŋa ma, wa dalla sahen. Donc, sere go moxo yo koyno, o wa tun ke, a ga kebe kono wala a ga kebe témoigner, ama, ama siro. Yo, donc, woni ti a nan duguni, moxo ga na enquête ɲa, moxo ga na tu moxo siri. Est-ce que na mari muɲa wala ke sede ku ga sede, est-ce que sede siro ɲa wala a ke yime, est-ce que ga Mauritanie ɲa ni ga. Ke ɲa ni. Est-ce que ka kite kundu, xa ga mi kamon saha? Musa, a na ya xa da problème kita xo kundu, debe lemu ku, te ko debe lemu, machallah, xoro ɲa ni. Yo. Est-ce que xa da kanu kita ku problème dambu ga ɲa di? Non, wo ma kita. Ke ɲa, heureusement, wo ma ken kita. Wo ma ken kita. Gella xa ga sahan. Wo ma ken kita. Parce que, an ke ali an page ɲa, an ga ta an pakke ɲa, an teri an ga gara, parce que an ga ta an ga gara, a ɲa ni problème ɲa. Donc, ali na, an dan surun neri, an dan sedanu, parce que an ga neri, sedanu, an sedun peti, an surun peti, a ɲa nan da problème ɲa. Donc, wo ma ken problème kita noxo su. Est-ce que xa ma daga noxo xa ga ra soro ga, xa ra xa dema, par exemple, hakimunu benu ga muqatanu gudi, est-ce que i di kitten kina xay ke xibare di? Kudo hinna xora xa kittundi, parce que xa kunta ken debe. Parce que avant go mission, wo ga télé, wo da koni da, wo da ko mairie da, wo da do hakim da, wo ti wo ke tel moment, wo wiri, wo surun sahan. A ga nan mo ko debe lemu ku, debe xoro ku isu. Donc, xa dur xo, xa da koni da, wo rini, wo ga neri, be su ga kaytu ga nta maxa, xa na koni da, i na li sahe. I na li sahe. Yo. Yo, xa da xibara ke dabari ku. Yo. Ewa, sasa an xa na mani ho konno, Mauritanie sare mu benu, a na ya ke sahande gari, xo soro benu, a ga ra ɲi ke sahande, a ga ri la sama honne. Parce que an ga tu, sahande, ke sahande kundu. Yo. Soru benu ke sahande, a ga ra ɲi a ga ri la sama honne, a na ɲa Mauritanie sare mu ŋa ni ke ŋa. A na ɲa Mauritanie sare mu ɲa ni, me ke sahande gari moxo ke be, xo a di la sama mi ga ndaga ma debun, mi ga yille kati i debu. Yo. Yo, mani digame na maxa ŋa konno kun dangani. Xo i la sama Mauritanie sare mu, a na ɲa i wa Nouakchott di. Yo. Amma ti, il faut que telle ya i na da ge kaytu kati debu. Yo, ken xa a la samante ɲa ni. A la samante ɲa ni, mais n ga da kono moxo Nouakchott, machallah. Nouakchott, sere su, ho hit Nouakchott. So, wo su woni yiren tu ɲa ni. Donc, a lanta ri Nouakchott centre, an ti an kan ga sahen, kaytu su nta maxa. Waranta tin dagan sedanun liti, wala dagan marimun liti, kaytu. Ken wara wa ɲaana, an debe ɲa, an ga noqu be, Amma remun ŋa noqu be, an seedanu ŋa noqu, wara wa ɲa non baane ya. Tonŋu ɲa Alla samante ɲa ni. Mais ke ɲa solution, parce que non ɲa i ga ntu. An noqu ɲa rek soro, an soro ŋa ntu. Alla wi tali non baane ya. Bari sere gabe xadi moyen nta maxa ga gilli a ga tele ma, a ga retour ndabari mi i debilemme. Sere gabe umda ga sehene, a na ɲa na ri karta xay yere. Xa agence ke di. Yo, a na ɲa moyen nta maxa, xaro ku ɲaana kammo. Wala xa ko. O kore ke kono. An ga na kori sahene Nouakchott noxo, daga n banŋe an na saheno. An ga na kori telle, ho ga nta maxa. Xo on do kuɲa. Sere be an ga lanti telle ma xa kara, an na mani dabarni. I fanna kita ŋa telle no. Parce que non ba ɲa n ga ra be sahene. Alla nta sahen yere, kayitu n ga nta maxa. Yo, sere be lebu gay, a ga lantey. Handicapé. Yo, handicapé. Yo, xada kuɲa kammo, wala finkunto, wala kendi men xawra. Ah, wo ma ken ka kita. Xa ma ka kita. Alhamdulillah. Wo ma kita. Wo ma kun ka kita, a ni ti no, ni handicapé ɲa, wala ni hinkinte ɲa. Lantey telle sahe. Wo ma kita. Ke ŋa ke to ga kups kita ye, i ga centre Nouakchott, i ga ti sahene, i kori sahene, wuti na ɲili i kara, i na saheno. Mais i ga tino do, honto ma ho ga tele o kara, o warante sahe. Wala warante terene, wala honto wala. Wo ma kin kita. Har na misi mun su siken. Sa kinga sar wa, er ke ga ɲemene, Alla wa yi, an diga be nga wala kata ke, recensement be hagay sasa. Kudo, Mauritanie sarre me ani yimme haqqin kita. Xo ani kayiti, ay sede kayiti. I sede kayiti, xo ana tu ke gani kebe, ani sede kayiti ke, manna manga. Layi tin rek, an ga lawi tin an ni Mauritanie ɲa, an ga na kayiti ni kita. Alla wi kayiti ni kita moxo, an na daga sahe. Parce que an ga na daga sahe, an ga na kayiti ni kita, an ga haqqin kita. Kayiti n ga nta maxa, Alla nta yi an paxin kita. Donc, be su ga ma sahe, a na daga sahe. Be su ga na kori sahe ni Nouakchott, a na daga karan, a na sahe no. A na sahe no. Ke ɲa ni solution. Ke ɲa ni solution. Yo, ku be no xa ga selle dun jamaane, xana mani konno kun xadan. Kun ga kayiti n ga nti maxa. I ga ma sahe. Étranger. Yo, Mauritanie sarre mu be no ga étranger. Yo, i ga étranger. Yo. Kun i tele ambassade. A na ɲa i dalla famille xoru, i ga dalla no. Yo, i ga dalla no ŋa. I tele, i ga no ko ambassade ŋa yi. I na daga no ŋa. I na sahe. Kayiti Mauritanie ko wi ma a ga dalla dalla moxo be su. I na kun kayiti ni riti. I na sahe du kun kayiti ni. I ga na kiti mare mun ŋa no ŋa. I ga diwa, i da kun mare mun na daga no ŋa. I na sahe. Ah, xote ni de, sere be ga étranger ga mare me kita. Mais gel kayiti ŋa maxa kuna, a ga dalla, kayiti dallante, dallante be su ga maxa no ŋa. Gel kayiti Mauritanie ɲa, comme ancien sara kayiti nu, wala ancien carte d'identité nu. Alla weri, an na kun présenter ambassade, an na tanke ni Mauritanie ɲa, an dalla jaman palle, alli sahiya. Alli sahiya. Parna lam pakin kita. I na saha. Yo, est-ce que non xadi agence ŋa no xo xa ku menu ku sasa? Yo, n ga da ambassade ku konanda en France, Espagne, Côte d'Ivoire, Arabie Saoudite, non su? Arabie Saoudite. Yo, non su, agence ŋa yi xo, wo menu, i ga surun sahan. A na ɲa Mauritanie sarre men bane ani ga. Yo, Mauritanie sarre men bane ki sahan. Yo. Yo. Ewa, sahande ke a da kan soron qabila hoyindi. Est-ce que xor, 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 xo ser xaso xawi sahana? Yo. Ser xas ku yana ɲan ma lemnu kuna sahi, parce que ser xas ku yana ɲan. Ser xas ku ma sahi. Ire muranta sahi, ire muranta sahi. Il faut ser xas ku ga. Xawa seda ke tukun kada. Yo, kun kay i na kita parce que i xasu ɲa i dala non, donc son suitu. Donc, c'est facile ga seda nu kita. Yo, kun ɲani gana sehe. Yo. Après, ire munna. Ire munna sahe. I na. Kun remu xa ge remu ŋi ma, i na sahe. Ke ɲa. Donc, xada ke ka kita, a na ɲa debile mesu. Yo. A ga ma sahe. A ho gabe gabe ŋa ma sahe. Xara sar xas gabe wari. Wada sur xasun kiti ga ma sahe. I ma dem sahene. I ma dem sahene. Kayit su ganti maxa. Kayit su ganti maxa, a wa ɲaana. I na ri, i na présente, i do seedanu. Hoyogo i do seedanu ɲa li, hoyogo i do maremu ɲa li, i na sahe. A na i maremu déjà i sahe. Yo, a ɲi yar maremu sahe, i maremu sahe do i seedanu sahe. Xara soro saha xadi, a na ɲa i mima heti Sénégalais wala étranger nu xo, a na ɲa hay i mani française ɲa, Ya bani Mauritanienne. Sere be amma gani français. Yo, amma wala pabu ni étranger ɲa. Yo. Yo. Xana kayiti kini kenga. Yo. A na ɲa xo i be ma gani français. Yo. A ba gani Mauritanie. Yo. Ke ɲana kammo. Ke na li, a na li, hay ga kayiti nga tama, a na li, a na présenter da a haba, a haba ni Mauritanie ɲa. Donc, a rawiri a na présenter da a haba. Contraire xa ɲana kammo. Hay contraire nga ɲana. Ge saxi ɲani Mauritanie, fabe ɲani étranger. Français. Yo, français, andan li, andan ma. Andan ma, a na ɲa kayitu nga ke maxa. Yo, a na kayitu nga maxa. Yo, sasa erke haga ɲemene, sasa digame be anga munda nga wala katta terinkanu do hayindanu. Ke recensement be xa gara prolongé. Anti anda xada 45 kota kahay. Kudo, soro kusu na kati haqqin kitay inari. Sasa, o ke émission xa, a xa kappa sensibilisation ɲa. A kappa xo soro ku yaxe ŋuɲe katta sahande keya. Yo, manna maxa anga wala katta Mauritanie sarre wala o kafo Soninkan kafo pour sahande ke. Lay ti nan ina li sahe tan. Be gam sahe na li sahe. Be su ga kuir sahe ni Nouakchott, a na daga karanga a na sahe. Be ga karanga kay su ganta maxa, a rawirin a na sahe. A da ma rumun na do sedanu ina sahe. Ada? A da ma rumun da sedanu. A ma rumun da sedanu. Da sedanu. Kusu na sedana. Yo, ina ri ina nanti Mauritanie. Yo, ina kini Mauritanie na kuy mare menyani. Kayitu zunta maxa, ama kita kayitin kita, wala kayitin su, awa ɲan aussi surun, sere a kayitun na sanku. A na sanku, a na, ewo, sas kuna wa ɲan kammo. A na li, a na sa. A na sa. Yo. Ken kuna Daouda Hamidou Sidibé, émission ke xempe yere ya, na wari moxo siri, an gara ke be ko suko, terinkanu da hayindanu da famu yo xori kita anke sensibilisation katta sahandenga. O mari muku terinkanu do hayindanu o wi kuɲini, o ina wari moxo siri. Ke ngana dangi basintayi, a dangi kiteran paxa danginto, a lampinu dabari, noxo be xa gani kayidi, wana duwa xadi, kawuru Basile Jagana bonne, wana duwa dangani, ado o haba Baye Tijani Jagana ken kawuri yani a xa kiɲa Alla nema. Kendi moxo su wa ma mungudo, Carrefour kutuku, wo duwangi danga wo Allah subhanahu wa ta'ala ɲa i dangani har ni nema. Har ni nema, har ni i dagara xe pasu, i gerra xe ya Rabbi. Na aljanna kalungunte kiɲi i dangani taxe. Ken kona terinkanu hayindanu wotina xa dangani, insha Allah, ma tata wana di wana ke émission me dabara xa dangani.